Utenga wabadera kuchokera ku Crazy Buses. Nayi mitengo yatsopano. Kuyambira pa 18 October 2021 iri motere pakati pa Lilongwe ndi Blantyre 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, ndipo return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Pakati pa Lilongwe ndi Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutagula tiketi ya basi Pampamba, Ecobank, FDH Bank, Mo 626, Airtel Money komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp pa 0886-780-355. Komanso mukhoza kutumiza katundu wanu pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani so? Chawango. Ndimafuna kukumbutseni kuti kodi mmadziwa kuti mukayenda maulendo pa basi asanu, pa basi ya Khweze, mukanthawi kochepa, tiketi yachisanu ndi chimodzi ya ulendo winawo amalipira ndi iwowo a Khweze. Ku Khweze buses kumachoka nkhani zabwino nthawi zonse, ndi yosamalira makasitomala ake. Ndipo ukakwera basi za Khweze, mtima wako nthawi zonse umakhala uli m'malo, imayenda bwino kwambiri. Munthu lero ndadzuka mmawa ndithu, nkhani zake sizina aya chimwene, koma kufuna kuti ndikutsireni khutu kuzina ndi zina zimene zikuchitika kuno kumudzi kwanu ku Nyasalande. Ndipo ndiye sindifuna kuti mudzimva za mmalowa, komanso sindifuna mpang'ono pomwe kuti mudzangomvera kwa anthu ena kuti basi zasokonekera, Nyasalande uja si Nyasalandenso iyi. Njifake nthawi zonse ndimafuna kutenga nthawi ndithu kugawana nanu zimene zikuchitika kumudzi kwanu. Zilibe kanthu kuti inuyo simuyankha, komabe sitidzasiya kulemberani kalata chifukwa cha chikondi chimene ineyo m'bale wanu kuno kwanu ndili nacho. Ujeni, monga mwa nthawi zonse kuno zinthu zikuchitika mwansanga kwambiri, ndipo kupanda kusamala ukhoza kupezeka kuti wasiyidwa mbuya mwene. Pena pake sitikudziwa kuti kaya ndiye zinthu zake izi zikulowera kuti kaya. Pena pake zina zake zikamachitika ukumadzifunsanso mafunso ochuluka kuti kodi amwene ndiye kuti nkhani zimenezi zikuyenda bwanji kwenikweni. Ifeyo tisaname kuno kuchikumbeni tikumakhala anthu osokonekera. Sitikupatha kumvetsa akuluakuluwo akamachita zinthu zawo kuti akumachita bwanji kwenikweni. Ujeni, kwatuluka kalata kuchokera ku kampingo kachikaso. Ndikudziwa kuti mwina mukudzifunsa kuti kampingo kachikaso kalipo? Ako kakumvako, kalipo ndithu. Ngakhale pang'ono ndi pang'ono kakusanduka kanthumba tsopano. Pakali pano ngakhale kumene kuli bebe sikudziwika kuti ali patipati. Awapanga chani? Nkhasa akwena ake amapanga timisonkhano tongothokoza kuti zimatha anthu inu chifukwa mukadakondabe mpingo wanu. Koma uku mpaka pano sindikudziwanso kuti kodi ndiye kuti pakadali pano akamakhala amakambirana zoti chani kwenikweni ku mpingo wachikaso. Ukwati wawo ndi anzawo a mtambontambo ulipobe, kodi nanga mphamvu zawo zili mwa kanthu. Sindikudabwa kuti a mtambontambo akumawayenda anzawo kuseri kumakambirana ndi ena ajanso kuti bwanji ulendo wa 2025 tiyende ndi inu. Awa achikaso kaya. Kodi nkhani imeneyonso nenda iyambira pati. Imeneyi ndisiye, koma ndidzakambabe ulendo wina. Koma ndimafuna ndikudziwitseni kuti manda aliza walandira chibaluwa kuchokera ku mpingo wake wachikaso kuti iwe basi takuyimitsa mu mpingo. Ulola bwanji kuti anthu akugwiritse ntchito ukalowa m'bwalo la zamilandu ndi kumalimbana ndi malita.
iweyo basi ubayi makaye mukatifunsa kuti anthuwo anamufunsa mandali zayo kuti zinthu zake zikhala bwanji. Kaya munthu sangachite mfweye mu mpingo wachikasu kumuchitira mfweye bebe monga sakudziwa kuti mpingo ngwa kwawo ali ndi mphamvu zonse zochotsa wina angakhale kupanda kumumvanso. Amene akuti mfweyeyo nayenso bambo ake kapena nganga ake akayambiso mpingo wawo iya sindimafuna ndikambe zambiri za mandaliza nkhani siya iyeyoyi wachotsedwa chifukwa akukhulupirira kuti akuti akugwiritsidwa ntchito kulimbana ndi Marita yemwe mwanji wake afadala akumati Marita the pangolini. Ndikudziwa kuti mukudzifunsa mafunso kuti kodi Bwande ndikuti nkhani ya Marita sinathebe zikuyenda bwanji pano kodi. Nkhani zake nkhali ifeyo anthu akumudzi timakhala odabwitsika kwambiri achimwene kuti kodi ndiye tikufuna titachita chani kwenikweni. Zuma zaoneka kuti nkhondo olimbana ndi ujeni ziphuphu kwathu kuno imakhala yovuta mwamva ino. Aja dziko ni wanu ndalama ndi wathu zuma zaoneka kuti ndalama ade ndi wawo. Mpaka na pano kuchikumbeni kuno sitinamvetsebe kuti chikuchitika ndi chani. Nchifukwa chani anthu akulimbana naye Marita the pangolini amene wakhala akufuna kuti iye akuluakulu tiyeni bwanji tidekhe kaye tilikonde kaye dziko lathu lipeze popumira. Kwa kanthawi ndithu takhala tikumayimba nyimbo yoti iye akuluakulu kwakwana tsopano katangale watikwana takhala tili malo amodzimodzi kwa nthawi yayitali. Chifukwa cha katangale bwanji tithane naye tiyambenso kuchita zinthu mwadongosolo lake. Muyitaneni Marita the pangolini asese nyasi zonse tiyambe kuyenda bwinobwino. Ena ake akufuna kuti alimbane naye asasankhidwe ku nyumba ya malamulo anthu ali wowowowowo kuchita mantha ngati matendevo waulidwa ndi sakali ya moto aliyense amvekere kuti Marita yemweyo kuti wa. Lero lino kagulu komweko kakumakhala pansi kumakonza kuti Marita ithane naye chonchi komanso chonchi. Amwene tisaname timakhala odabwitsika kuti ndiyeno tikufuna chani kwenikweni. Kodi sitingangoonekako kuti tikuchita zinthu mmene zikuyenera kukhalira. Komanso chinthu chimodzi chimene chimachititsa mantha ndi mmene zolankhula zochatsika anthu ena ake akumazipeputsira. Pena ndimadziona ngati mwina mwake chinthuchi anthu akukokerana kosiyana. Amwene ochatsika nkhani ya Marita itavuta atalankhula zake kwa anthu osadziwikawo munthu wamkulu adalankhula zogwira mtima kwa basi. Inde walakwa ndamuyitana ndamva kumbali yake ndipo wavomereza analankhula zosakhala bwino komabe ndamuchenjeza kuti kukhala sateroyi ndipo sitivomereza kuti tilimbane naye timuchotse ntchito ngati mmene anthu ena ake akufunirayi. Ndamulola bwerere ku ntchito kwake adzikagwirabe ntchito. Zuma nkhano zodabwitsa pamene anthu akumudzife timaona ngati basi imene iyatha munthu wamkulu wayikapo mulomo basi. Lero lino kumamva ena akukonzabe upo ti ayi akuluakulu amene ayitanidwe tumumange kenaka timuchotse ntchito. Zimakhala zinthu zotidabwitsa kwambiri kuti kodi akuluakulu timvere zitizo zija adalankhula munthu wamkulu zija basi magayi ena akazipondaponda basi. Zimachititsa mantha kuti ziganizo zimene munthu wamkulu akumapezeka kuti walankhula alipo ena ake amene sakumazilemekeza ndipo akumapanga zina zimene zikuyenda mmutu mwawo. Nkhani ya Marita the pangolini wamkulu analankhula sitimayembekezera kuti ena ake adzilimbaso mtima kuyipitiriza. Cholinga ndi chani? Kudelera eti ulendo wina munthu wamkulunso ochatsika adalamula kuti basi bolodi ya bungwe ili loona za mtokomali ithetsedwe mwachangu zikuoneka kuti kuli chinkondo kumene kundi ndalama za misonkho ya anthu akumanyamulana kupita ku Dubai kukakambirana kuti kodi simukade yawo Bwande ndiye titani nayo. Ngakhale kunalamulidwa amwene ena ake ochuluka nzeru anakuziponya ku nkhongo kuli ulendo wina anthu akudandaulanso za bwana wina kumafuta kuti ayi bwana akusokoneza zinthu bwanji achotsedwe. Analamulanso munthu wamkulu ochatsika kuti ayi tayambani mwachotsa bwanawo kwina kuti ukonza zinthu. Ayi ndithu zinangoponyedwa ku nkhongo kuli ndalama za matenda a COVID anthu ndikuchita nazo maphwando ukwatirira mitala. Munthu wamkulu ndikulamula kuti aliyense watchulidwa ayambe kaye wayimitsidwa ntchito kaye. Ena ake kungochita zachiphamaso chabe kungokhala ngati ayimitsana ntchito kenaka kuyitanizananso kuti magayi bwererani basi tizipitiriza zathu ndalama palibe wabayi zinangomera mapiko zokha zinauluka. Zuma ndi opsa kuti kodi oyenera kupereka mawu anthu ndikuwalemekeza kwathu kuno ndi ndani. Chimakhala chili chani? Kudelera kapena tsoka lake ndiloti dzina tsopano limene likumakhala likumayipa lumakhala munthu wamkulu ochatsika.
kulamula ichi anthu osamva. Ndithu china chake chikuyenera kuchitika mwene sizoonayi. Ufunse za chani kodi? Za gamoto zimene uchibakera agula. Ndiye mati wagula ndani? Ndalama zilenga kuti 3 biliyoni kwacha chokera kuti kulima solima munda alibe. Ayi unyara uchibagera nkhani zawo sungazimvetsa amwene. Pano amiyata alipe komatu sukuti alipe. Ulendo wina wake ndidza kufotokozerani zimene akuchita. Zikakhala izi za magamotozi kuti awatenga kuti ine monga Bwande asandingoti life ndi nchoncho amwene. Long live obwandasa. Kodi mukudziwa kuti obwandenso ali pa YouTube? Tapangani subscribe za makono ino. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Amafuta kunyasalande sunga mvenze.